Shomanay rayonı Mamıy awıl puqaralar jıyınında jaslardıń waqtın bos ótkermew, áhmiyetli 90 kún rejesinde voleybol, futbol hám shaxmat, shashka jarıs túrleri ótkerilmekte. Bizler solardıń voleybol túrinen jarısta qatnasıp atırıppız. Bundaǵı maqset jaslarımızdı jaman illetlerden jıraq bolıwı hám de jaslarımız bir-birine dos bolıwı hám de ınaq bolıwına shaqırıp qalamız. Mine, búgin respublikamız boylap ótkerilip kiyatırǵan áhmiyetli 90 kún ilajında Shomanay rayonı Ayrıqsha jaǵdaylar bólimi de óz úleslerin qosıp kelmekte. Sonday-aq, rayonımızda ótkerilip kiyatırǵan usı áhmiyetli 90 kún ilajında usı jaslardıń bos waqıtların mazmunlı ótkeriw, bundaǵı usı jaslar menen bularda sport oyınları hám de basqa da jarıslardı shólkemlestirip, bulardıń bos waqıtların mazmunlı ótkeriw belgilengen. Qızıl gúldey qızları bar, qıya qasları, jelkesine qıyılǵan órim shashları. Qızıl gúldey qızları bar, qıya qasları, jelkesine qıyılǵan órim shashları. Aqılımdı alar iybe nazları, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar. Aqılımdı alar iybe nazları, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar. Shomanayda bári bar, Shomanayda bári bar, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar. Shomanayda bári bar, Shomanayda bári bar, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar. Qosıq aytıp shadlıq sazların shalǵan, baǵlarında búlbil quslar sayraǵan. Qosıq aytıp shadlıq sazların shalǵan, baǵlarında búlbil quslar sayraǵan. Íǵbal-baxtı qızıl gúldey jaynaǵan, gózzallar gózzalı Shomanayda bar. Íǵbal-baxtı qızıl gúldey jaynaǵan, gózzallar gózzalı Shomanayda bar. Shomanayda bári bar, Shomanayda bári bar, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar. Shomanayda bári bar, Shomanayda bári bar, ne bir gózzal qızlar Shomanayda bar.